Estamos a mitad de mes aproximadamente, compadres, comadres, y pues seguramente para la fiesta de Natividad que se viene en el mes de septiembre, ya muchos hermanos en diferentes comunidades, en diferentes provincias, ya se están preparando. Un saludo también a todos nuestros hermanos que viven alrededor del lago, por ejemplo, ya van a empezar a sembrar en este mes de agosto, en el mes de septiembre, lo que son los millis, estas parcelas que están a orillas del lago, por ejemplo, compadres, que siempre están húmedas, entonces van a empezar a sembrar el milli, compadres. Que les vaya muy bien y que este año, compadres, comadres, esperemos que haya muy buena producción. Gracias siempre a la Pachamama. Bueno, vamos a, atención, por favor, comunicarles, hacerles saber también a través de nuestro taypi cuál va a ser el comportamiento del clima. Acompáñenme, por favor, jilat kullakanaka, sum ist'apxam, jutantapxam, jilat kullakanaka, sum ist'apxam, jichhüru viernes urux kunjamakinisa. Jichhüru viernes uruxa niyakirakiwa 13 grados centígrados ukkhaw jilxatani, ukhamaraki ch'usa tuqiruxa 2 grados centígrados ukkhaw saraqtan, jilat kullakanaka. Ukhamaraki qharüru sábado urux kunjamakinisa. Sábado uruxa niyakirakiwa 13 grados centígrados ukkhaw jilxatani, ch'usa tuqiruxa 1 grados centígrados ukkhaw saraqtan, jilat kullakanaka. Ukhamaraki domingo urusti 14 grados centígrados ukkhaw jilxatani, ch'usa tuqiruxa 2 grados centígrados ukkhaw saraqtan, jilat kullakanaka. Ukaspawa taypi wakichäwi tuqit pachi pachi yatiyanipxaraksma, jumanakaxa, akürunakanxa, pata tuqinakanxa, jiwasanakaxa yatiraktan, jilat kullakanaka, iraqasiñ, ukhamampis akürunakaxa cambio climático siskixa, ukampixa pantjasiñjamakïxarakiw, jilat kullakanaka, ukampirusa nanakaxa yatiyanipxaraksmawa. Y ahora sí, atención, por favor, a toda la familia. Nos vamos a ir con nuestro sector Aprendiendo a Hablar Aymara. Mucha atención, vamos a continuar con los pensamientos amuyt'äwinaka. Vamos, por favor, jilata productor. Taypi. Aymar arusa yatiqañäni. Una vez más, bienvenidos a todos nuestros hermanos, a nuestras hermanas. Vamos a comenzar con nuestros pensamientos, con nuestros lup'iwis, y en casita esperemos que también vaya analizando y de repente lo dice de alguna forma. No se haga problema, compadre, comadre, usted nos puede ir sugiriendo también, siempre en el marco del respeto, compadres. Vamos a comenzar, atención, por favor, aprendiendo a hablar aymara en nuestro taypi. Pensamientos en aymara se dice lup'iwinaka. Pensamientos en aymara se dice lup'iwinaka. Vaya practicando también esa palabra lup'iwinaka, tiene apóstrofo y tiene diéresis, compadres. Pensamientos, lup'iwinaka. Siguiente, comenzamos, comadre, por favor, kullakita Yanina, comenzamos. Mucha atención. ¿Cómo se dice? Al verte sin dinero, hasta el perro te muerde. ¿Cómo se dice en aymara? Al verte sin dinero, hasta el perro te muerde. Mucha atención. Jan qullqini uñjasaxa, anusa achjasiriwa. Al verte sin dinero, hasta el perro te muerde. ¿Cómo se dice en aymara? Jan qullqini uñjasaxa, anusa achjasiriwa. Jan qullqini uñjasaxa, anusa achjasiriwa. Jan qullqini uñjasaxa, anusa achjasiriwa. Al verte sin dinero, hasta el perro te muerde. Jan qullqini uñjasaxa, anusa achjasiriwa. Siguiente, por favor, vaya practicando y vaya tomando en cuenta, por favor, estos pensamientos. Solo leyendo y escribiendo saldremos adelante. ¿Cómo se dice en aymara? Solo leyendo y escribiendo saldremos adelante. ¿Cómo se dice en aymara? Ullaña qillqañampikiwa nayraru sarantañäni. Ullaña qillqañampiwa nayraru sarantañäni. Solo leyendo y escribiendo saldremos adelante. Ullaña qillqañampikiwa nayraru sarantañäni. Ullaña qillqañampikiwa nayraru sarantañäni. ¿Ya? Lo está haciendo lento para que usted vaya aprendiendo, por favor. Solo leyendo y escribiendo saldremos adelante. En aymara se dice ullaña qillqañampikiwa nayraru sarantañäni. ¿Ya? Ahí está. Siguiente, kullakita, gracias. Siguiente, por favor. Se debe cuidar al niño como una flor. como se dice en aymara, se debe cuidar al niño como una flor. Atención, wawaxa panqarjamawa suma uywañawa. Se debe cuidar al niño como a una flor. Wawaxa panqarjama suma uywañawa. Wawaxa panqarjama suma uywañawa. ¿Ya? Wawaxa panqarjama suma uywañawa. Vaya practicando. Siguiente, kullakita. Atención, por favor. La persona activa es bien apreciada. Como se dice en aymara, la persona activa es bien apreciada. Q'apha jaqixa kawkhansa munatakiwa. La persona activa es bien apreciada. Q'apha jaqixa kawkhansa munatakiwa. Q'apha jaqixa kawkhansa munatakiwa. Q'apha jaqixa kawkhansa munatakiwa. La persona activa es bien apreciada. Qawqha q'apha jaqixa kawkhansa munatakiwa. ¿Ya? Vaya practicando, por favor, tiene apóstrofo q'apha ahí. ¿Ya? Vaya practicando. La mujer tiene siete corazones. La mujer tiene siete corazones, ¿cómo se dice en aymara? La mujer tiene siete corazones. Warmixa paqallq chuymaniwa. La mujer tiene siete corazones. Warmixa paqallq chuymaniwa. La mujer tiene siete corazones en aymara. Warmixa paqallq chuymaniwa. Ahí está, vaya practicando y vaya analizando, vaya reflexionando en la casita, por favor. Estos son los pensamientos lup'iwinaka en nuestro sector Aprendiendo a Hablar Aymara. Taypi, aymar arusa yatiqañäni. Bueno, ahí está, nos vamos. Gracias por habernos acompañado en nuestro taypi en esta mañana, en esta madrugada. Se viene ya la programación de la Comunidad de la Vida. Siempre los invitamos. Ahí está. Ay, qué linda música. Gracias, querido Fernando. Nuestro querido Fernando es el compadre del sonido que siempre ahí está atento a todo lo que pasa aquí en el programa. A ver, escucharemos un poquito para irnos, por favor. Con cariño, Segundina. ¡Eso es! ¡Ay, qué lindo! Dicen que tú tienes mucha fama, Cholita Marina. ¡Ay, qué lindo! ¡Nos vamos! Jikisiñkama jilat kullakanaka. Ukhama k'uchirt'awinakampi sarawayxañäni, juk'ampirus qharüru aruskipt'arakiñäni. Jikisiñkamakïpanay, suma qhipart'apxam.